Azul fell-awen, ad nexdem une chanson n Lwennas Meɛtub anda i s-yeqqar ziɣ nekk d aɣrib ur ukiɣ, voilà. Iṣubb-as-id un demi-ton ɣef le diapason, ce qui, voilà, ce qui veut dire moins 10 di l'application-nni ur ndemmiɣ akken di la vidéo-nni iɛeddan, voilà. D rrusd, yella lbayati, yella rrusd, umbeɛd ad xedmeɣ une vidéo spécialement ɣef annect-agi, la différence yellan. Bien sûr, le quart de ton et le demi-ton, imi qqaren lbayati, imi qqaren rrusd, acu tella la différence, umbeɛd ad tt-id-iniɣ di la vidéo. Ad t-id-tebɛeɣ, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Voilà. Tbeddu dagi. Telha la chanson-agi i yigad yebdan, les débutants, telha-yasen mliḥ. Ad tt-ɛelmen, ad tɛelmen yes. Tella dagi, ah. Voilà. Talluyt. Muqya, yesnay tagi, ah. Tagi, ah, uqbel ad Tella diɣ tagi après, ha? Dagi d refrain. Voilà, d ayagi i tesɛa. Tanemmirt-nwen, j'espère tfehmem-tt-id.